sa DCGB! Ano nangyari? Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza! Aldaw po kita ngunyanin na ano na ba aldaw ngunyan? Martes sa petsa 14 na po kan Oktubre 2025. Magsarabay-sabay po kita sagkod alauna nin pagkahapon maguro irestorya kan mga pangyayari digdi po sa satuyang palibot. Ano ba ang mga pangyayari ng digdi sa syudad kan Legazpi? So bago hali ako dyan sa Legazpi City Police Station dahilan po tamay development itong suspect na imbelto po duman sa pagkaka-injured kansarong 81 years old na retired government employee. Ano pala ito, Kuya Ramier? Basado sa kuyang analisasyon, dating principal ka na dyan lang sa eskwelahan Kampang kan St. Rafael the Archangel Parish. And good news, dahilan po nasa kustudya na ini kan Legazpi City Police Station. And su pamilya talagang desidido na magplantar, magsaangat po nin magakanig kong kaso. An paliwanag man duman, Kuya Ramir. Sige, so iyom kasubago kan mga kaibahan ta sa trabaho. Taan ang dahilan kan suspect kung natadata dulag iyo, Kuya Ramir, an natakot. Sabi nga ni Ibaga, nangyari sa may harani duman sa may dampa ni Sir Nong. May gasoline station maganyan, Kuya Ramir. Bako pamilyar iyan sa imo. Pero may ka nagkakaon duman. And pwede ka pang magkaon kan mga pagkaon na bako bawal sa imo. Haranihon, Kuya. Kung isipon baga, Kuya Ramir, Imelda Roses Avenue. Pagliko mo, so dating may traffic light, dahil nga ni, perang dupa, perang metros lang so distansya ka ito dyan sa Legazpi City Police Station. May daraman siya, Kuya Ramir, na auto. Sabi kang sabi kang saraduman, matiano ngayang nag-surrender ngayon siya. At the same time ngayon, nag-upod ngayon siya ki ambulansya. Para ngayon maakuduran itong sa iyang naging biktima. Ang istorya kasubago ni COP, naiwalat pa nga ni Kuya Ramir sa iyang vehikulo duman sa lugar kung saan siya nag-uupa, nagre-rent sa tubo po siyang Vera Catanduanes. Maray na pagkaudto dyan sa mga taga Catanduanes. Bad binbid po nindo ining suspetsado. 25 years old. Ang sabi ni COP. Tapos, hapon na siya, Kuya Ramir, nasusugkan mga kan mga kapulisanta. An marhay na dahilan po itong SUV na ito, gan gayong pati kan vehikulo, Kuya Ramir, SUV. Itom na SUV. Ganito may nakasunod po sa iyang nakamotorsiklo. And naplakahan itong vehikulo kung kaya madali po pagsusog. Tapos nasusog ito dyan sa inangan ito information sa Kuya. Medyo pag-arog baga kaiyan, kulang na po ang mga ipigpapaluwas na informasyon kan Legazpi City Police Station. Kaya kaipuhan mong mag-inguwa sa imong mga way tanganing makahanap ka yung mga informasyon na kaipuhan. Gari nagbo-board ini dyan sa may parte ay daing man pala ginakabugta, Kuya Ramir. Kung saan siya nagbo-board. Daing mo kaya kasubago na unang bitan. Pero ang malinaw duman dahilan ta government employee ini kan sarong maribok na ahensya kan gobyerno. And mga alas 3 pasado kasuhapon, na-arestar po siya kan mga kapulisan ta po digdi sa palibot. Together with the family na po kan victim. And then sa paliwanag kasubago ni COP, sa reglementary period,
yaon ini nasa kustudya kan Legazpi City Police Station mantang nasa proseso man itong nasa inquest proceeding ito pong kaso na isasangat sa iya sabi digdi sa mugshot na ipigpadara sa muya man kan mga barkada dyan sa Legazpi City Police Station ang kaso na kakahampangon niya or pigkakahampang niya Kuya Ramir ining reckless imprudence resulting in serious physical injury and then abandonment of one's victim. Nakaano pa pati ni Kuya Ramir? Naka-uniforme pa. Dato, ipasirip ko sa imo sa picture. Pero nakaano na siya, naka-blur na an sa iyang pandok. Tigsan lang ini duman sa samuyang group chat. After ka itong press conference ka so bago. Aki pa Kuya Ramir. And syempre, ang pangapudan man ka na kapulisan ta na magmangno. Although, ano siya Kuya Ramir, aware siya na may nabangga siya. Yun nga lang, sabi ni COP, natakot ngayon, baad ngayon kuyugon kan tawo. May mga, sa picture kaso hapon na nag-circulate sa social media, dakol sa mga nakahiling, kung kaya makaskas man po sa pagresponde ka na, sa tuyang mga otoridad, at the same time, na idaraman po sa Haraning Ospital itong 81-year-old na biktima. And sa ngunyan, sa update man kan Legazpi PNP, padagos po nagpaparahay ito pong victim. Kaya, iyan po ang mga update na hali duman sa Legazpi City Police Station. Kaso bago po tabian ng mga 9:09 pagkaaga. Sa ipinaapod man iyan na press conference kan Legazpi City Police Station sa panginganat po ni Acting Chief of Police sa Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. And congratulations po duman sa mga nakapasar para po sa kakatapos pa sa ng eligibility examination. Ining career service examination kan ginibo po ini sa kan Agosto 10, 2025 kung sa basado digdi sa ipigpaluwas na datos kan Civil Service Commission. Ang mga nakapasar ito nasa 14,000 passers nasa 2,585. Hali ini duman sa 14,500 na nag-exam. Kaparehas po yan ni 19%. Hali po duman sa total na numero kan mga nag-exam po sa katapos pa sa ng career service examination. Congratulations po sa Indo and so iba man, igabaga po dyan natin go offer an Civil Service Commission biko itong computerized examination kung sain. Pero ito kaya, kaypuhan mo po na pa-schedule, makakuha din slot and then examination, gigibuhon po dyan mismo sa opisina kan CSC Bicol and then mga nagkapirang minutos oras, pwede po mo nang madeterminaran itong resulta kan sa imong eksaminasyon. Sabi ni Sir Alvin Uy, iuyaman ako dyan sa driver na nakabangga sa matanda. O tikonon, dapat ka iyan makulong, hindi lang, base sa giguluguluhan talaga ako sa driver. Sir Alvin, ang biktima, taga dyan sa Bagong Bayan, taga dyan sa imong lokasyon. Kasuhapon nga ni, nauna ko dyan sa Legazpi PNP ta may event man. Talagang mga kapulisan, talagang maigot sa indang pagsusugduman sa nasabing driver, identified man sa iyang vehicle. Ito pangyari, dyan pa pala sa iya mismong opisina siya inaresta. Kaso dahil mga basta-basta dyan kaya nakaka-penetrate sa opisina without prior notice duman sa imong bibisitaho na personahes. Dahilan po may gutan sa indang mga regulasyon manungod po sa paglaog kan mga media personnel dyan po sa indang opisina. Maray na pagkautok kay Sir Jasor Lai, nakantabay da ang union from Gabawan.
Kay Sir Homer Realista Lola, sabi na good noon everyone and good noon Angel. Kay Sir Phil Balila Jr. Nakaantabay po ngunyan from Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Permi kami po nakadangog sa DCG. Kay Tita Joanna Medallion Randina, sabi na maray na udto Bibi Angel. Tita, sa ka po ngunyan na pagkaalda, maray na pagkaudto po sa imo. And then kay Ma'am Devina Osera, nakaantabay po ngunyan na pagkaudto. And sa aga po, pupunan na itong nagkaperang aldaw. Sobra po sarong simanang aktibidad para po sa selebrasyon kan kafiestahan man in honor sa patron digdi po sa Legazpi Port, si Saint Raphael the Archangel. And bising-bising ngunyan si Kapitan Eric Sim Bresuela dahilan po ta sa aga. Pupunan man itong Legazpi Port Trade Fair and Night Market. Diyan iyan sa ampangan lang ini Kuya Nald kan Ayala Malls Legazpi. Pero Kuya Nald, kung hahaputon mo po ako kung may good news na, kung pwede pa sanang magsuryawan sa kuyang application sa cellphone, magsusuryaw na siya Kuya Nald, humalat ka nga ya, day mo ako para check. Tamang-tama ini Kuya Nald sa aga pag open dyan kang night market sa dyan lang sa sentro kan Legazpi. Kung mo sa imong tricycle. Ano ba? Tama Kuya Nald, ang opening kaya alas 3 pagkahapon. Sakto pagluwas mo ka ng mga alas 5 sa aga. Pwede ka nang kampang lang baga Kuya Nald sa may rotonda, kataning baga subangko, tas ihanap mo na timaray na parkingan sa imong kabayo. Tapos maglakaw-lakaw ka naman, iiba mo na si madam. Dahilan po ta sa aga, o at sa nganing mamaaga, magkakaiga po ni Daliwawa procession dyan sa Central Business District. 5:30 nin pagkaaga, magkakaiga po ni Misa. Dyan syempre po yan sa simbahan kang Saint Raphael. And alas 3, gigibuon po itong Fiesta Trade Fair. Diyan po tabi sa Quezon Avenue. Pagka alas 4, gigibuon po ining prosesyon kan mga barangay. Pasisiring po sa simbahan. And then, kasarabay po digdi ang barangay Tinago, Kapantawan, Asin, Orosan. And then, alas 5, ini pong mga pamibi sa pagdebosyon and 5:30 po kayang gigibon ang Misa Novenario Kisan Rafael. And ayan activity na po yan. Orual daw na po yan poon sa aga, October 15. Sagod po tabi sa, ano nga niyang apo duman Kuya Nald, so after fiesta baga, Operation Bahaw. Fiesta, after na po yan kan fiesta sa October 25. Sobra po di ako nasasala, pagkakaramdom ko, nasa 11 days po ining activity, dyan po tabi sa Legazpi Port District. Kaibahan digdi sa mga highlight, ini pong, syempre, ini pong mga aktibidad digdi sa simbahan. And, answer digdi sa mga pig-aabangan Kuya Nald, itong mga pailaw kan mga malls na ano po digdi, Christmas launching. Nagkaperang mga malls digdian nahiling kong nakalista. Tapos ini Kuya Nald na LCC Midnight Sale. Igwanin mangyayaring marathon. Mamili ka mo kung saan ka mo dyan mapartisipar. And then sa October 22, magkakaiga po ng Jam Bugle Lyre Competition Inotso Elementary Level. And then sa 23, igwaban po siring na competition pero sa secondary iyan. Pero kami digdi sa DCGB sa October 20, aldaw po yan in Lunes, kasabay kan pagbubukas graray kan voters registration. Ito po tabi na pagbubukas man kan sa muyang ika-5 na taon kan Bicol Agri Aqua Fair. At the same time, ining Earth Forum and Expo Year 4. Diyan po yan sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi. Pwede po kamong magpartisipar dyan and magdangog kan mga speakers na pig-imbitaran po kan DCGB.
Bilang parte man po yan kan ika 67th anniversary kan DCGB sa October 24. Tama ko yan, Alda, ng October 24. Kasabay po kan kafiestahan ni San Rafael di Arcangel. Iyuman po ang ika 67 na anibersaryo kan DCGB. 67 years na pagtatao po ng serbisyo publiko sa bakulang digdi sa mga Legaspenyo, makulang sa mga Albayano, kundi po sa manibaybang parte kan kinabaan na may mga Bicolano na pigaabot kan sa muyang signal. Bakulang itong signal na nasa frequency, kundi po pati na nakaantabay sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online asinan sa samuyang YouTube channel. Maray na pagkauto kay Sir Ramon Convencido, kay Sir Emmanuel Navarro, kay Ma'am Gemma, kay Ma'am Carmen, kay Ma'am Edna, kay Sir Gilbert, kay Sir Eric Boy, Ma'am Nida, Ma'am Beth, kay Sir Gary Santander. Sir Gary, no arin ka po mabalik digdi sa Legazpi City, BFP Legazpi. Kay Ma'am Beth, and then kay Sir Homer Realista Lord. Baka pagbalik mo, pag next year ka pa Sir Gary nagbalik, baka maabutan mo na ipig po propose. Ay ba ko na nga ni ipig po propose, nasa bidding process na siya. Kang LGU Legazpi na pagbakal ni mga container truck. Nagigibuhon na expansion kan Legazpi City Police Station and then kan BFP Legazpi. Ibubugtak dyan sa may parte kan northern part kan Legazpi and then southern part. Tanganing mas makaskas nga itong pagresponde kan mga taga BFP just in case po may sulo and iba pang mga emerhensya. And then syempre duman sa kapulisan man bilang pag-utob kan mandato kan sa indang sentral na opisina manungod po sa 5 minutes quick response. And posibleng first quarter da akan 2026 marealisar po tabi ang nasabing plano. Sa mga masunod na aldaw, hilingon takon ano sa mga features na ibubugtak duman sa nasabing container van na ito. Panganing, sabi ka bago ni COP, may mga, digdi kaya sa Legazpi, may 19 visibility points. 16 kaiyan may mga motorsiklo and then 19 tulo po na may mobile. Kaya ang iba dyan nga ni Kuya Nal sa may Ibalon Central School. So, may igo dyan ki police, duwa, naki-stay duman sinda. Kasarong nagtitinda dati ki Kuya Nal ki, mga ukay-ukay baga. Duman sinda nagbugtak ki table, tapos nakisaksak ng electric fan. Mainit ang bagangunan ang panahon. Yan parte man kan papapakusog kan sa indang visibility sa mga matatawong lugar, lalo na iyan na area na iyan. Harani po sa simbahan, harani sa mall, harani po sa mga eskwelahan. Pero ang eskwelahan iyan dyan ang harani sa indang. Ang Ibalon, Legazpi Port, St. Raphael, itong private school po baga. And harani man po yan dyan sa may Orosite High School. Kaya dakulang tabang ang presensya kan kapulisan pag abot sa pag-mantinir kan pasi-orden sa tuyang palibot. Ano daw ko nakadangogunan ko yun si Sir Mark Andy Marbella. Takasuhapon ko yan naon ako sa Legazpi City Grand Terminal. Nagaparaurulok driver duman kang pasur na mga jeepney. Tigurulok kaninda ko sarong paabot pa lang na jeep hali dyan sa parte kan Taysan. May may taplod. Ang taplod niya Kuya Nald, mga bisita tabaga din mga badyaw. So iba na mga pasahero duman nagaparataram ki. Sus ko ngaya kung maulog ngayon dyan ngayang aki na iyan. Sa 5 years old gay dito or baka 7 years old namin ito Kuya Nald. Pero saradit lang bagaan mga badyaw dyan. Sige, so may mga nag-uurulok, may mga nagkakahara dito. So sabi kan driver, basta sana da itong suminakat duman sa iyang jeepney. Diyan sa may kanto kan Villamor Subdivision. So arani po baga dyan sa gasolinahan.
ang kinahadit mga duman ngaya ma'am, ta maray lamang ngaya, kung duman sa na ngaya sa laog kan sa muyang jeep, nagpapayaknat ngaya ito ngayang mga badyaw. Ang problema ko yan, suminakat duman sa, so ano po baga, so mga para commute, so mismong taplod talaga ko yan, na tapos mahiling mo duman, nakatindugon pa pati ko yan, so badyaw na aki. Sabi kan ano duman, sabi kan sarong nakapila duman pasiring sa may tabako. Pakurusugo na sa nangayayan kang guardian angel kaining mga badyaw na ini. Data man magatiga hagad, data man day man pati ito wala man pati ki side mirror o kung ano man nasalming na mahiling ito duman kan driver. Paano pag biglang kuminaskas ko so padalaga? May mga telco wires pa pati kinaging nakalaylay. Paano pag Diyos ko na sana. Paano pag pag nakapurupot duman, nakasabit o kung ano, problema po baga iyan. Kaya baad lamang nakadangog si Sir Andy Marbella. Mapasyaran niya iyan dun sa may kanto kan, tas sabi ni Mayor Hisham, takot ngaya mga badyaw ngaya kay Sir Andy, kapag nahiling pa sana ngaya si Andy, nagdudurulaga na ngaya iyan, kaaram na ninda kung ano ngaya ang gigibuhon sa inda. Maray na pag-auto kay Sir Edwin Magalona, kay Ma'am Jen Istola nakaantabay from Daraga Albay, and then kay Kuya Joseph Nares nakaantabay po ngunyan na pagka-udto. Ano pa man Kuya, naalpado na po katang magsuro sa Reblagan, maray na pag-auto kay Kuya Chade Velasco, dyan po sa Bernice Hotel sa Legao City. Kumusta po Kuya Chadi ang sitwasyon dyan kan panahon sa imong lokasyon? Ingat-ingat lang po duman sa mga biyaheros ta. Ngunyan po na pagkaaldaw. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Ronald Baldo, sa ITS Jerome Nico Martinez. Ako po si Enzo Mostaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang